Wah, teman-teman, lihat. Di sini ada mobil balap berwarna biru. Keren sekali ya. Wah, ada keranjang di situ. Ayo kita kumpulkan di sini mainannya. Kita cari lagi ya. Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan. Ini mainan apa ya? Wah, ini truk kontainer teman-teman. Kita taruh di sini. Berikutnya. Wah, lihat teman-teman. Ini bis Tayo berwarna hijau. Keren sekali ya. Taruh di sini lagi. Lanjut lagi. Wah, teman-teman. Ini ada mobil truk pasir berwarna kuning dan merah. Keren sekali. Taruh di sini lagi. Lanjut lagi. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil Jeep berwarna merah. Taruh di sini. Widih, teman-teman. Ini ekskavator. Keren sekali ya. Taruh di sini. Lanjut lagi. Wah, ini mobil Jeep teman-teman. Berwarna biru. Keren sekali warnanya ya. Wah, ini apa teman-teman? Wah, ini mobil PMI teman-teman. Palang Merah Indonesia. Keren sekali ya. Taruh di sini. Lanjut lagi. Ini ada bis Tayo teman-teman, warna merah. Yang terakhir teman-teman, mobil truk kontainer warna biru. Wah, keren sekali. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Terima kasih yang sudah menonton ya. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.